Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны апрокуратура хада акьыԥхь ианнаҵеит акредитқәа рыла ауал зқәу рсиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәҵара инақәыршәаны апрокуратура хадеи Амилаҭтә банки егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит Аԥсны абанктә система арҽеиразы. Уаанӡа ауааԥсыреи аиуристтә хаҿқәеи ацәахырҭатә банк аҟны ирыҭаз акредитқәа рырхынҳәра аганахьала. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны апрокуратура хада аофициалтә саит. 17 даҟьа рыла ишьақәгылоу асиаҿы иҟоуп 316-ҩык хаҭалатәи ахаҿқәа, 44 аиуристтә хаҿқәа. Адырраҭара аҟны ишазгәаҭоу ала, иахьа уажәраанӡа акредитқәа рыла ирықәу аԥара иартәоит 286 миллиони 864 нызқьи 831 мааҭ, 3 миллионки 155 нызқьи 516 доллар. Ари ацәахырҭатә банк аҿы ирықәу ауп. 180 миллиони 883 нызқьи 300 мааҭ ари априватизациа иҷыдоу абиуџьет анҭыҵтәи афонд аԥарақәа роуп. Аусбарҭақәа рахь еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ашәҟәқәа дәықәҵоуп 360-ҩык акредит ԥарақәа зқәу идырхынҳәырц. Урҭ зегьы рзы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Хыхь еиқәҳаԥхьаӡаз ахаҿқәа рганахьала азакәанԥҵара инақәыршәаны ауснагӡатәқәа рыдыркылоит. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгара дидирдырит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ ҿыц Роман Шьоуа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Роман Шьоуа дҟаҵоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. Ари амаҵураҿы иҟаз Беслан Ешба ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны ихы данақәиҭтә ашьҭахь. Ҳдырраҭарақәа рҿы ишаҳҳәахьоу еиԥш, ааигәа Москва имҩаԥысит Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи аҳәынҭқарратә аинвестициатә маҵзура адиректор Инар Гыцбеи астратегиатә аԥшьгарақәа Урыстәылатәи рмаҵзура ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аиԥылара алҵшәақәеи амаҵзура аусуреи ирызкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аекономика министрра иаҵанакуа Аԥсны аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура еиҿкаан 2017 шықәсазы. Абри аамҭа иалагӡаны амаҵзура аус аднаулахьеит еиуеиԥшым аинвестициатә программақәа. Имҩаԥыргахьеит акыр аиԥыларақәа. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа ирылҵшәаны иаадыртхьеит анаплакқәа. Уажәааигәа Москва имҩаԥысит Аԥсны аганахьала аекономика министр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи аинвестициатә маҵзура адиректор Инар Гыцбеи Урыстәыла аганахьала астратегиатә аԥшьгамҭақәа рмаҵзурақәа рхаҭарнакцәеи злахәыз аиԥылара. Аинвестициатә маҵзура аиҳабы Инар Гыцба излеиҳәаз ала, Аԥсны аинвестициатә ҭагылазаашьа ахьынӡаманшәалоу ҭҵааны, ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьалара азҵаара ықәгылан аиԥылараҿы. Рнапы аӡырҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа. Москва иҳамаз аиԥылара даара алҵшәақәа бзиа аман. Уа иҟоу еицырдыруа астратегиатә инициативқәа рмаҵзуреи ҳареи аиқәшаҳаҭрақәа абжьаҵара аус адаҳулоит уажәы. Дара иҟарҵо Урыстәыла абри инвестициа аганахьала арейтинг ҳасабала Урыстәыла арегионқәа рҿы дара аҭагылазаашьа еилкааны ҵаара иалагоит, насгьы арекомендациақәа ҳасабла дара нас абри ҽаџьара илаҟәы иҟоу арейтинг иҟаҵатәуи, нас убри арейтинг шьҭыҵырц азыҳәан аус адырулоит. Алҵшәақәагьы бзиа ирымоуп. Ҳара ҳганахьала Аԥсны аинвестициа арейтинг, зегьы иахьаҵанакуа аинвестициа арейтинг, насгьы иҟоу аҩадаҩрақәа, убри рыӡбараҿы дара апрофессионал ҳасабала ацхыраара ҳарҭоит, уи нас ражәа ҳамоуп. Инар Гыцба излеиҳәаз ала, раԥхьаӡа иргылан Аԥсныҟа иадыԥхьалатәуп еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Ари ҿырԥшыгахоит егьырҭ амилаҭқәа ҳтәылахь ринвестициақәа ралагалара аҟны. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны қәҿиарала аус руеит еиуеиԥшым анаплакқәа. Аус рыдулоуп 10 проект, урҭ рахьтә иахьа ԥшь-проектк русура хацыркуп. Аус зуа анаплакқәа рахь иаҵанакуеит ашәырқаламашь ахьыҭрыжьуа Абхазские сады, Аҟәатәи ахьшьтә зауад, Кындыӷтәи ауҭраҭых-аарыхратә комплекс, Гагратәи ачаӡырҭеи адәқьани. Иазгәаҭатәуп Абхазские сады иҭнажьуа аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ишцәыргоу. Даҽа ԥшь-проектк реиҿкааразы аргыларатә усурақәа цоит. аԥсшьареи Гагреи Аҟәа рыргылара иаҿуп аԥсшьарҭатә ҩнқәа, иара убас ауҭраҭых-аарыхратә комплекс аргылара мҩаԥысуеит. Зынӡа аинвестициатә программа инақәыршәаны еиҿкаау анаплакқәа рҿы аус руеит 134-ҩык ауаа. Ҳаԥхьаҟа даҽа 170 ҭыԥ рзыԥшуп ҳтәылауаа. Аинвестициатә маҵзура хықәкыс иамоуп аҳәаанырцәтәи аџьармыкьаҿы ҳтәылаҿы иҭрыжьуа аалыҵ ацәыргара. Ари аус аиҿкааразы аекономика аминистрреи аинвестициатә маҵзуреи рхаҭарнакцәа рыҽрыладырхәуеит Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 150 рзы Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу атәыла ахада иалхрақәа рыҽрыладырхәраны иҟоуп Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаагьы. Алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа иахьа аилатәара мҩаԥыргеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакраҿ. Аиԥылараҿы ирылацәажәан Урыстәыла ахада иалхрақәа ирыдҳәалоу аиҿкааратә зҵаатәқәа. Ажәабжь ацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Урыстәыла Ахада иалхрақәа ирыдҳәалан Аҟәа иҟоу Москва аҩны аҟны алхыҩцәа рклуб имҩаԥнагаз астолгьежь. Уи иалахәын ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Тема хадас иқәгылан ҳреспубликаҿы алхрақәа реиҿкаара. Урыстәыла Ахада иалхрақәа рымш ааигәахацыԥхьаӡа ҳтәылаҿы урҭ рымҩаԥгара иадҳәаланы азҵаарақәа рызцәырҵуа иалагеит Аԥснытәи алхыҩцәа. Иарбан зинқәоу имоу алхыҩ, насгьы абжьыҭаразы дахьнеиша, даннеиша атәы иалацәажәон астолгьежь аҿы. Зынӡа иазгәаҭоуп алхырҭа ҭыԥқәа 16 раартра, аха еизаз еицҿакны изларҳәоз ала, алхыҩцәа рырманшәаларазы урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь иацҵатәуп. Тамшь ақыҭа еиԥш иҟоу алхра аҭыԥ ҟалар, ааигәа-сигәа иҟоу Џьгьардоу, Мықәтәоу, Лабра, Кындыӷ, Лашькьындари ақыҭақәа еизаны убра инеины рхы аладырхәуан. Даараӡа ҳауаажәлар ирҭахуп активла рхы аладырхәырц абри алхра, аха аҭыԥқәа ахьмаҷу азыҳәан абри даара ипроблемоуп. Ҳара иаҳгәалашәоит апарламент алхраҿы ара Аҟәа 10-тәи ашкол аҿы иҟаз ауаа рацәаны еизаны, избанзар, 3000, 3500-ҩык ауаа анеизалак, алхра ҭыԥк аҿы акы иалшаӡом амҩаԥгара. Убри аҟынтә уаҩҵас аус ууазар, 1500, 1000, 1500 ауп, уаҳа алхра ҭыԥ аҿы уаҩҵас уаналагалак иузалхуам. Аԥсны ауаа рхыԥхьаӡара шыҟоу, алхра зҽалархәырц зҭаху ануԥхьаӡалак, уи азхаӡом ҳәа ҳгәы иаанагоит, иаццатәуп алхра ҭыԥқәа. Аиԥылара иалахәыз аиҿкаарақәа алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа рахь ажәалагала ҟарҵеит ақьаадқәа ахьҭадыршәша акәалаԥ ацны алхыҩцәа рыҩныҟа анеира алагалара ахәҭаны ишырыԥхьаӡо. Уи Аԥснытәи алхыҩцәа зегьы абжьыҭаразы алшарақәа шырнаҭо. Иазгәарҭеит, Урыстәылатәи акандидатцәеи Аԥснытәи алхыҩцәеи аинтернет ахархәарала азҵаара аҭак аҳасабала ишиашоу ицо аефир рзеиҿкаазар шахәҭоу. Алхыҩцәа рклуб ахаҭарнакцәа ирыдыргалаз азҵаарақәа ишрыхәаԥшуа атәы рҳәеит. Астолгьежь аҿы иазгәаҭан, 78 амҽыша асааҭ 8 рзы Аԥсны аусура ишалаго алхырҭа ҭыԥқәа. Иагьшаркхо ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаҩ, мамзаргьы аамҭала иаҭааны иҟоу абжьыҭаразы алхрақәа рахь даннеиуа, ицзароуп Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы. Атәылауаҩра змоу зегь неины рыбжьы рҭиуеит, досу изҭаху изын. Сара сыбжьы зысҭиуа, ихьӡ сҳәар азин сымоуп, Владимир Владимир-иԥа Путин, избанда абри ауаҩ Аԥсынра азыҳәан даара џьабаа ибахьеит, иҟаиҵахьеит. Ииашоуп, аԥсуа милаҭ иаҳа ианыхьанҭаз аамҭа азыҳәан, 2008 рзыҳәан ҳанхеит нахыс, иаҳа иҽакала Урыстәыла атәылауаҩрагь ҳаура иалагеит. Абарҭқәа зегьы неицҵаны, сара убыс сгәы иаанагоит, Аԥсны иқәынхо еиҳараӡаҩык абри Владимир Владимир-иԥа Путин ибжьы ирҭоит ҳәа. Алхыҩцәа рклуб изхаша аилатәарақәа мҩаԥнагоит 78-нӡа. Уахь инарыԥхьоит Урыстәылатәи алхрақәа ирызҿлымҳау зегьы. Убасгьы ргәы иҭоуп ақалақь анҭыҵтәи аилатәарақәа рымҩаԥгара. Иаарласны урҭ руак еиҿкаахоит Гагра ақалақь аҟны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ҳреспубликахь иааган автомашьына ҷыдақәа 39. Урҭ рахьтә ԥшьба азоужьын Очамчыра ахадара иатәу иҷыдоу автонхамҩатә наплакы. Очамчыра, ақалақьи араион ақыҭақәеи рҟны игылоу агәамсам еизгарҭа ррыцқьара иахылаԥшуа араион ахадара иатәу иҷыдоу автонхамҩатә наплакы ааигәанӡа аус злауаз автомашьына заҵәык акәын. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Араион ахь иааргеит автомашьына ҿыцқәа ԥшьба. Атехника ҷыда арахь иаашьҭын араион анапхгара заа иҟарҵахьаз аҳәара инақәыршәаны. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Енрик Ҭоруа иазгәеиҭеит ақалақь ахаҿра аиӷьтәреи ианаамҭоу агәамсам арыцқьареи рҿы атехника ҷыда шыцхыраагӡа дуу. Ҿыц иаҳзааргаз амашьынақәа ақалақь аҩныҵҟа агәамсам ықәыргоит, ақалақь акәымкәан, араион ақыҭақәа аӡҩыбжьа инаркны аҽгәара аҟынӡа амҩаду ианыланы иқәыргоит агәамсам ианаамҭоу, ишахәҭоу аус руеит, даараӡа ицхыраагӡа дууп, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоит Аԥсны аиҳабыра, ари аҩыза араион Очамчыра иахьаарышьҭыз арҭ амашьынақәа. Арҭ автомашьынақәа ақалақь арыцқьаразы аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 7 рзы. Убри инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа ақалақь аҩныҵҟа, иара убасгьы араион иалсуа амҩаду хада аҿықәаҿы игылоу агәамсам еизгарҭақәеи ррыцқьара иаҿуп. Хара имгакәа ҳреспублика иаҭаауа иалагоит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Урҭ рыхәҭак рыԥсы ршьоит Очамчыра ақалақь аҟны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаҩы имбар залшом ақалақь аҩныҵҟеи акәша-мыкәшеи асанитартә ҭагылазаашьа акыр ишеиӷьхаз. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 2018 шықәса рзы Урыстәыла ауааԥсыра абиуџьеттә ԥсшьара рыдызгало атәылақәа хԥа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны. Абри аҩыза алкаақәа ҟарҵеит аҳаиртә билеҭқәа асасааирҭақәеи рыԥшааразы асервис аекспертцәа. Урҭ рыԥхьаӡеит Урыстәылантәи абилеҭқәеи анхареи акрыфареи ақалақьтә транспорти арлахҿыхреи рыхәаԥса. Ахәаԥсақәа 76 нызқь инаркны 154 нызқь мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Аспециалистцәа рыхәшьарақәа рыла Аԥсны иаҭаауа иԥсшьара иартәоит 1498 доллар, ԥарала 84 нызқь мааҭ рҟынӡа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5-10, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.